Odo nanje buni dia tu nedokon ne. Yo. Sama nani ngaro pasirku ba. Sama nanti udahlah. Oke. Segera meluncur ke markas. Romaho ngahupai mahrorom. Pula si bering-bering om sih. Pahudul mak. Nama rahu aroha mutusoni nang. Neng adong do si pangido aku. Si pangidomu. Masih pangidomi. Songono dopo. Atok to bang umurhu. Damang do dai nang pengate sohol sowan. Adiga dorosi rokak ni todikku. Pangido aku pung. Bay maju tabas-tabas miupung. Agia tiburo sidoli law mangariri tao pung. Ay memang jamas sonarion. Ngatuk gudang. Nung marunur alang do berhasotan. Namura may. Mulai do pangidam. Asa hulului surka itu dim. Imo pung. Beno pung majo. Asa gira ro siroka ni todikku. Ai sidoli na songo dia do horoa. Na hinolomo ni roham. Manang nasungod dia peta hopung. Naro na law manopo tao. Si tao olwak ko na meupung. Toho do nur radi roham majaloy mang na sidoli songo dia pinaro manopo to. Olo pung. Baiklah. Murado tabay ni. Pati guru mo parudul minum. Pauduk sotik. Tutuk si manolong mo. Bim salabim bim salabim bim salabim bim salabim. Bim salabim bim salabim teniman vitamin. Alah kumalak kumabitalas bitalas. Sunak sa ngali. Bim salabim bim salabim. Bim salabim teniman vitamin. Lakum. Bitalas. Jadi sonari nunga di jelumbe sidoli na la siroka dito dimi. Sonari buka masih malalong minang bereng ma. Di dia lopong sidoli na law gabe siroka ni todiki. Banyak ma bereng nya di julungan. Ale hola kamu do bereng di julok kono pung. Baik ma. Au masih rokok itu dimi. Oh no. Ay basa pula ulu jahoro hita mga lulu siduli na la rokok itu dim. Ay habis manguli dope. Jumlo dope au. Jumlo ho, jumlo au. Manang kita sau. Ay dang songono pung ni silulu aku. Jadi songo di dua be. Ali ko kamu nakimang songo di siduli na romano kot kamu. Olo mo nama. Oma. Ako jumlo dito. Beta ma. Sa mahita. Dang opung. Dang ni song kamu lulu aku. Teriau. Nggak malu abi. Pai hurah.
Itu dia Minang. Kamu jomblo. Tapi jomblo dok. Beta mah. Asa sakti tak. Beta mah. Beta mah. Beta mah. Sakti tak. Beta mah. Ahli daripada jomblo. Beta mah. Beta. Hei, udah memang bengkel. Ada yang mau ngabur gile, malam minggu le. Ada malam minggu aku tak boleh deh. Wah, nak tebun doktor. Wah, nak dulu ini betul. Jadi bolu malam minggu roa. Dak perlu bero dia mu hebe. Apa perlu dia ning dekat cetak ko. Paling gak jole jwa. Suruh jang kutami. Ayo dah le, bola le, wah baru kau le. Oh no. Ayo boleh benar le. Ayo wah mah sinta begitu. Ale wah makan aku le kemak tu betul. Ala ya ibu nak tu le. Wah baru kau le. Ale, wah beli. Jual dok peti mana le. Dep. Aku udah berikan aku kerja di layon. Ada dia malam minggu. Ini berapa tu? Layon pun saya perlu kereta. Apa orang ini apa? Ngejar pinggir ya, malam minggu sehari. Ayo bener le. Ayo bener lain mah. Kau dok ketang kau tak tiket le. Itu nol dulu le. Di bawah kau le. Ada malam minggu di mana le ini? Lalu kali dan di bawah kau le. Oh, si malam minggu. Terkuah orang bulan malam minggu saja banyak karo. Tanah mau. Asik le ya. Aso na buah ada di dokter tu le ya. Ada di terburu. Dari dokter tu aku tak enak ke dia. Wah, baru kau malam minggu doh. Leyan, ya le tu dia. Tapi dia tu tu. Jadi pada nggak kereta? Ada yang gabe? Dam. Ang jadi paling kedang ulang di paling ketum. Ang tama lagi waro hebe. Bukan jadi pada nggak. Bukan mesti nang tama sa hepeng. Iro. Apa baru ngikuin na dangol lagi mencama be. Ning malam minggu nang gotane. Berarti dang to HP ni dokon ni nasungod pe patahiyate. Pembeli atau pelanggan adalah raja. Umman nih, pelanggan dua, pembeli dua. Lagi berhirap hidui baik. Oh betul, apa baru ngikuhon lah. Halaki bi penting do ning maristirahat. Jadi ang gota nebe perlu do ning lao malam minggu karungan na. Malam minggu. Terbi gua aro malam minggu. Udah kikor malam minggu sali terbahian. Aro bidan itu malam biasa. Jutir aku baik. Oh no. Oh sih ko pa ujo. Karena suya mo na poso. Di mana di bilah? Ano kereta tuh sedingkan? Jadi nggak dia pengen nakin. Dodo nih. Di sana nih. Mau ngabe masing di beko ikon mau chip. Sian nih. Jadi si taruh hepeng na. Yang ini butuh mau cokon nih kalau kamu menurut cibi. Hindi na lang ni buta yati. Nung gabi na, tunay na yung mau cokon.